Choir thawn pehpar aw in duhsakmi tete, thazaang pek duhmi tete tampi a um ko ding nain, cumi sung ihsin thu nga, thu panga ten lo hlawm ta ka duh. A pakhatnak ah music director nei thei ding. Thazaang a nei deuhmi kawhhran tum deuh pawl siseh, kawhhran a si lomi khawtlang ah siseh, cuihsin kan community khalah siseh, choir ṭha ten hruai theimi music director hi nei thei kan ṭul nasa ti hi duhsaknak te a si. Music director si thei dingah cun music lamah tawkfang cu thiam a ṭul ih cang thei asile a zirmi si sinsin sehla duh a um nasa. Cuihsin church sungih a ṭuantu ding music director a si ahcun church music lam hi tawkfang a theithiamtu, a zirtu ngaingai kan neih lo hmanah a theithiamtu, church music a theithiamtu, cumi te kha duh a um nasa. Kawhhran hna a ṭuan tik khalah worship, Pathian kan biakkhawmnak, kan worship program pawl hi church pastor thawn ron aw ringring dingmi an si. Ziangahtile church pastor ih a thusim dingmi le an sak dingmi an hla pawl hi mil awk a ṭul ruangah a si. A pahnihnak ah choir nei thei dingin kawhhran in ngaihtuah vivo sehla duh a um nasa. A pathumnak ah choir ih kan sak dingmi hla pawl khal hi update a ṭulmi tete update thei vivo sehla duh a um zet. Pathian thangṭhatnak ding a si tak ahcun Mirang hla tete, ṭong dang ih an tuahmi hla tete khal hi translate in mah Lai ṭong ten let in khati ten sak vivo thei sehla khal hi duh a um a ṭha. A palinak ah tualsuak hla tete khal hi, kanmah tualsuak kan hla tete pawl khal hi dynamics te thawn sak vivo thei sehla hla hi tampi a mawi deuh ih a nungter deuh fawn. Dynamics kan ti tikah, dynamics timi cu a ṭulnak ah nem teten sak, a ṭulnak ah a caan caan ah cang nawn ih sak, dim teten sak caan a um ding, ringpin sak caan khal hi a um ding, ring vivo ih sak caan siseh, dim vivo ih sak caan khal a um ding. Cumi tete pawl kha dynamics ti an timi si. Cumi tete pawl in music siseh, hla siseh, a mawiter zet ih a nungter zetmi an si. A panganak ah children choir timi nauhak choir neih kan ṭul zet tiin ka hmu. Nauhak pawl hi Pathian thu le hla sungah kaihhruai an ṭul laifang a si. Thu an ngai zet ih kaihhruai an ol, zir an ol fawn. Curuangah an no lai ihsin hlasak dan, awtuah dan, vocal technique tete, cumi hleiah notes pawl an thiam ding ih an upat tikah hlasak thiam ṭhaṭha, notes thiam, notes zoh thiam ṭhaṭha an si cia ding ih kan choir khal quality a ṭha sinsin ding ih a mawi sinsin dingmi a si. Choir hi kawhhran, khawtlang le pawlkom hlunghlaitertu le a ṭhangsotertu phunkhat a si ruangah a thupitnak thei in fumfe tein ṭanpi ringring thei sehla choir ṭhaṭha kan nei phah ding. Kan Pathian khal a sunglawi sinsin ding ih kan khawtlang le pawlkom khal a cak sinsin dingmi a si. Tio, tio, thil ṭha si.